Yeah. It's the re-up. Ngabaxelile. 1. Uthi ufuna impahla eChristmas. Why? Just for flex no impress ama-cherry. Akana beat napha kusaka abasebenzi, but ufune ye-25 neye-31st. Uthi ufuna utshintsha ideki, ufuna isheti nebhrukho ezibhigi, and u-olid wakhe akakwazi ungazithengi cause impahla eChristmas every child must have. Uthi ufuna impahla eChristmas, Taka funa ibhebhe and ufuna ezinye way, ufuna i-latest ye-Lacoste nama-chain, tshintshe naserhes umtshana unqume ebusweni. Lo imate ufuna i-weave 2.8, ufuna i-makeup ufuna ufakele i-nails, zenza igeza and u-Esther kana-sales, olady wamqhatha wamthengela uShane. Chomi zamlaha kuthiwe yakhe i-1010, ndoda yakhe ayinazaka cause engu-Ben 10. Cinga into ezimdaka wacinga ubukelemu, wayokhwelwa eBelvans ichap zama-Nigerian. Nxa impahla eChristmas, ufuna uRedbird yona ayifuna i-Ackermans, ufuna umthenge eDurban ayifuna umthenge eCeres. Umamaye wagula uphelelwe sisipane ekhemesi. Ithi ufuna impahla eChristmas, Taka funa ijet yena ufuna uNike Jordan, lentwana ifuna i-no names zifuna emagameni cause i-friends ncabe i-brand akakwazi ungashiyeki. Ufuna i-tracksuit i-Adidas, bamthengela yampintsha ngenxa ye-big nuts. Christmas iyagqitha sanusokolisa abazali makodini kodwa bapay i-peanuts. Oyifuna i-Dimas sika-Focalistic, yabona ki-star, ufuna neziliti, ufuna no-G-Star, qho itshintsha ikiti abanye yabogqitha. 25 kaDisemba, ayiwanda liyintshangi le inyanzelisayo bonxiba impahla ezintsha, andithe xa ndiyibuza kuthiwa i-birthday kaJesus and lamjita libhulu thina ayiwanda sidwadlaphi. Uthi ufuna impahla eChristmas, Taka funa ijet yena ufuna uNike Jordan, lentwana ifuna i-no name zifuna emagameni cause i-friends ncabe i-brand akakwazi ungashiyeki. Yo, Chala kafuna impahla nje Christmas, ufuna eziyaziqhakazelisa nge-paper bags for i-BVs. uFabiani wamanyani kwi-push ne-cows, Kingsley Health kwi-caps ne-mesharizer kagesi nje udedela ugesi. Chana kafuna impahla nje Christmas, ufuna i-coins olase emajiteni fakwa ibhotile nekesi, jump case nge-26, ithi into zibila kwa-ace bakuhlelwa nge-kistin nge-hubli ne-piano mix ku-trace. Nochomi ngapha kafuna impahla nje Christmas, ufuna uSlayer ngenye idress embamba nge-trends ye-metric dress, ufuna enye events ka-his and hers neluwela pes nemali omdibaniso chomi sibe nephuza face. Ngoskiyeka uchoice assorted box yamapoyoyo kunobatya i-festive umamlambo engusiponyonyo, uthi inhloko icela isoyo, ufuna i-face beat echoyo ne-browse umfliko wabo inkani kule mali ingekhoyo. Kanangxaki yokuba umzali wakhe yena ugqiba ntoni, cela uthenga into ekwi-fashion okanye ifoni, kwinto yonke le label bemenzele yona ingatshona. Kanawari ngoJanuwari bayibona ngoko e-stationary. Uthi ufuna impahla eChristmas, Taka funa ijet yena ufuna uNike Jordan, lentwana ifuna i-no name zifuna emagameni cause i-friends ncabe i-brand akakwazi ungashiyeki.